podstawowe na Islandii kładą duży nacisk na naukę czytania u uczniów, ponieważ czytanie jest jednym z fundamentów nauki języka. Uczniowie powinni czytać każdego dnia, zarówno w szkole, jak i w domu, aby osiągnąć jak najlepsze wyniki. Ważne jest, aby dzieci obcego pochodzenia, które mają inny język ojczysty niż islandzki, otrzymywały odpowiednie wsparcie w nauce czytania. Dzieci te potrzebują wielu możliwości, aby opanować język islandzki i wspomóc własny rozwój językowy. Istnieje silny związek między językiem islandzkim oraz społecznością islandzką, a umiejętność porozumiewania się w języku islandzkim stanowi dobrą podstawę do przynależności do społeczeństwa. A w jaki sposób odbywa się nauka czytania w islandzkich szkołach podstawowych? Nauka czytania rozpoczyna się w 1. klasie lub gdy uczniowie są w 6. roku życia. Często celem nauczyciela jest, aby każdy uczeń przeczytał co najmniej jedną stronę czytanki na dzień. Podczas czytania przez ucznia nauczyciel stosuje różne metody nauczania, które wzmacniają umiejętności czytania u dziecka. Często nauczyciel rejestruje postępy w czytaniu dziecka w dzienniczku czytelniczym, który uczeń przechowuje wraz z czytanką w plecaku, zwykle w teczce dostarczonej przez szkołę. Uczeń codziennie zabiera teczkę z materiałami do czytania do domu, gdzie obowiązkiem rodziców jest słuchanie dziecka podczas czytania. Ważne jest wówczas, abyście jako rodzice aktywnie słuchali dziecka, okazywali mu zainteresowanie, zachęcali do dalszego czytania, jak również dyskutowali o treści czytanki. Badania wykazały, że kluczowymi czynnikami dobrego samopoczucia i pozytywnych wyników w nauce uczniów obcego pochodzenia są dobre relacje między domem a szkołą. Dotyczy to również współpracy w nauce języka i czytania. Pomimo że szkoła, zgodnie z prawem, bierze na siebie większą odpowiedzialność za nauczanie, jako rodzice macie duży wpływ na zainteresowanie dziecka nauką i na jego postępy w czytaniu i w nauce języka islandzkiego. Zarówno rodzice, jak i nauczyciele muszą dążyć do znalezienia wygodnych i skutecznych kanałów komunikacji, ponieważ ma to wpływ na dobro Twojego dziecka. Słownictwo odgrywa ważną rolę w nauce języka i czytania. Im bogatsze słownictwo dziecko posiada, tym więcej tekstu rozumie, co z kolei ułatwia czytanie. Dlatego też szczególnie ważne jest, aby dzieci obcego pochodzenia regularnie doskonaliły słownictwo, najlepiej codziennie. Szkoła kładzie nacisk na naukę słownictwa. Ponadto, początkowo dziecko często otrzymuje dodatkowe lekcje języka islandzkiego. Oprócz tego wy, jako rodzice, możecie pomóc dziecku w robieniu postępów poza szkołą i wspierać aktywną naukę słownictwa. Istnieje wiele dobrych metod doskonalenia islandzkiego słownictwa Twojego dziecka. Jedną z nich jest nauka czytania połączona z rozmową. Czytanie połączone z rozmową jest nieformalną metodą stosowaną przez nauczycieli przedszkoli i szkół podstawowych w ich pracy. Polega ona na tym, że nauczyciele czytają uczniom dany tekst, ale robią regularne przerwy, aby zadać pytania dotyczące treści. Dzieci mają w ten sposób wiele okazji, aby opowiedzieć historię i porozmawiać o niej z nauczycielem. Metoda ta wspiera zainteresowanie dzieci językiem pisanym, wzbogaca ich słownictwo, ułatwia zrozumienie pojęć i trenuje dzieci w wyrażaniu własnych myśli. Poprzez taką rozmowę dzieci obcego pochodzenia mogą zdobyć wiedzę o społeczeństwie islandzkim. Innym sposobem wspierania nauki i słownictwa dziecka jest posiadanie w domu bogatego zbioru książek dla dzieci. Zasób słownictwa używanego w języku pisanym jest dużo większy niż w języku mówionym, więc dziecko uczy się większości nowych słów podczas czytania i słuchania innych czytających osób. Badania wykazują, że dzieci obcego pochodzenia mają większe szanse na zrozumienie treści, jeśli mogą połączyć je z własnymi doświadczeniami. Dobrze jest mieć w domu książki dla dzieci, które opisują ich rzeczywistość. Ilustracje książkowe mogą być również pomocne, dlatego warto mieć książki dla dzieci ze zrozumiałymi i ciekawymi ilustracjami, które dobrze odzwierciedlają treść. Technologia stała się ważną częścią działalności szkoły w Islandii, a w internecie można znaleźć wiele stron i aplikacji, które pomagają w nauce języka islandzkiego i doskonaleniu słownictwa. Chociaż język pisany i czytanie mają fundamentalne znaczenie w nauce języka obcego, nowe słownictwo można zdobyć również dzięki nowym tematom, przeżyciom i doświadczeniom. Dlatego ważne jest, aby dzieci obcego pochodzenia wzmacniały swoje umiejętności społeczne i miały okazję do wyrażania się w nowym języku. Współpraca między domem a szkołą jest ważna dla dobrego samopoczucia i sukcesów w nauce, zarówno u dzieci obcego pochodzenia, jak i islandzkich. Możecie pójść do biblioteki, teatru, kina, muzeum.
Warto wybrać się na basen albo w odwiedzinę do znajomych, albo do lodziarni. Aktywne zaangażowanie społeczne jest istotne, ponieważ dzięki temu możesz dowiedzieć się o kulturze i języku kraju, do którego się przeprowadziłeś. Do zaznajomienia się z nową kulturą potrzeba cierpliwości i czasu, ale jako rodzice możecie ułatwić dziecku ten proces. Badania wykazały, że kiedy dzieci są starsze, zmniejsza się wsparcie rodziców w odrabianiu pracy domowej. Z drugiej strony, w miarę dorastania i poszerzania horyzontów, dzieci potrzebują bogatszego słownictwa. Zachęcamy więc do dalszego czytania z dziećmi, nawet gdy opanowały już umiejętność czytania, i do dyskusji o treści czytanych książek. Niezwykle cenne i ważne jest również utrzymanie co najmniej jednego języka ojczystego, jeśli to tylko możliwe. W ten sposób wspomagacie aktywną lub wielojęzyczność, która przyczynia się do dobrego samopoczucia i sukcesów waszego dziecka. Prawdopodobnie macie teraz więcej pomysłów na to, jak wspierać naukę języka islandzkiego i naukę czytania waszego dziecka. Pozytywne nastawienie, regularne czytanie oraz aktywne uczestnictwo w życiu szkolnym i społeczeństwie przyczynia się do motywowania dzieci do nauki i wspierania w opanowaniu języka islandzkiego.